October taanv buzan sui, Wednesday, zan thum kummei tuang tingmik khou ravphuan, first session ravphuan khou sw kena, khunlung kani kei khung kum ngan hei na, kakai khang, tau khung kan hei khung ding bam the. Meic guay kumna khou, khou ding na bammei hei, lui makmei, local catechist, Daniel Gangmei, India zan, samei ban, Holy Trinity Parish Lampheng. Kumna se tuang, tingmik khou samei thu, aniu guay the first Rongmei Catechist Refreshers Course asei tuang khou tuang kunggan khou hei, takai ni tuang luan katana kha, kumna sw bammei. Lu tei, na tau sw kamei lu tei, kaluai kamei. Tau sw kamei lu, ringmei lu 398 tei, kumna. Kumna, takai ni tuang luan. Mei lu tei luai kle. Na kamei tuang ravsuai tei. Za Matthew Kaisei Namei, Emmanuel Church Rongmei Luang, 99 Imphal. Holy Trinity Parish Lampheng. Asei tuang lat bam thu church history, church tuang pari bari mei khang rui na, aniu guay len swna tau hei bam cham the. Swpou swmei Reverend Father Hilary Malanmei, Vice Principal, Saint Joseph School, Imphal. Kumna meic guayna ni thangmei hu khou rei tau twmei khou swpou swna, aniu guay sa tuang, lakai lakai hu nimei meic guay ta samseina tiilou nimei swpou swmei Reverend Father Hilary Malanmei kata hei swpou swna, hui hu khou hei bam, lau rui, rui thu twna swpou swna lau the. Kum puni tei, meic guayna, thei pu the ni the, khou kummei khat nai gam mei khat samei gam gam the. Kumna thei pu the mei tau sei tuang, mei ri zing bam na ni tuang, bam hei, mei sei, zang rui na khat tuang rui thangc tow e. Mei tuang lungc guay mei rui, ram. Nilou, samloumei, aniu guay tuang Rongmei tuang hu lungc guay rui na samloumei guay tei. Kung chuina kung na, nuh chuina mei tei guay tei, paslou ki aniu guay mei tei. Aniu guay tuang chang tat hei. Maan na na, sintuang la bam na, gay na bam na, aniu guay, handem ki. Dinc ding ngam khang. Kumna meic guayna lung tuang bam tuang the, kumna nungai the. Kum kani tei, ravsuai galou nimei kena sindan lou tho. Meic guayna Ravguangc khou aniu guay tiguloumei le kazauhna, nchunzanna thun aken khou tei meic guayna tingthau ki lu tei, ringna lu 398 tei meic guayna sw khang khou. 403, sir. Da, 403. Oh, meic guayna number hei, sina kalai the, 403. Ringna lu 403. 403. Jisu khou tei ariu rui kasai sei ban ta luang guang ta. Jisu sai nang nang sai nang Thuanc ku the, thuanc ku the, Ravguangc. Ngam kri rimei, aniu Pu Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc. Nang tei aniu Ravguangc swloumei paan rui. Asei tuang tingmik kahak hei aniu kaganv khou taw tuang the Poubauhmei Jisu. Nang zauzian ta dana thuanc ku the, nang zanc nthanmei sw kandiu, nang guang kati guang kandiu. Kumna asei tuang tingmik kahak hei Poubauhmei Ravguangc. Nang tuang phuamling tuang pari luan kathay kai ni aniu khou, Poubauhmei Ravguangc aniu lungc khou lalouna, aniu cha kaina nunc kaguay khou aniu rui bahap ti tha ngam pi tuang lungning khang guanglou bammei member kathuic guay khou nang tuang bumaengh rui lam luailou twmei nang zak tu kalou the. Hei na bammei Poubauhmei Ravguangc sei hei mi tuang tingmik khou dingda swna dingna aniu khou ncham chailou nimei mi tuang Father. Hei khou tini Poubauhmei Ravguangc karana tan pat nana nang rui ningtuang lana, aniu khou bahap taanv khang explain sw kai tu khou, bahap taanv tu tuang lasa lasa ta sa pangam bang nang rui ningtuang o karana tan pat nana twmei nang zanc nthanmei zak khou kalou tuang the. Kumna taw thu, aniu kai guay hei kahaw ni the. Tat kamei kaganv kazut guay ta nang rui luakmei paan rui tii thut lumei le kazauhna, asei ni, taw ni tii thut lou dat pazuk khang, aniu khou rui theilana ringcthaumei Poubauhmei Khrista, meic guayna rui huayney kanmei paan khang pa pum rui, nang zat sana huayney mei la sa nang tingkauh khang la twna e, nang Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Khristian mei tui khalou Maria. Amen. Guayna ta lou thuan gaymei thuan riu the. Kumna sw de ni. Kaganv kathuicna khou Ravguangc ta thuanc ku bammei lam kiu tabui cho twna nang rui aniu ta ai kathan ni thei, kadai swna number one khou Ravguangc ta thuanc ku tang kan bammei kiu tabui cho tw pi ganv khou, amu tiswloumei ta ram mak ge. Catholicmei na swna puanlouna Catholicmei tuang riak khou tidai thauloumei khang tei Ravguangc ta tingmik khou ai thuanc ku tang kan bammei se. Catholicmei swna neihla neihlana Ravguangc ta thuanc ku bam nimei hei aniu thau khwan the. Catholicmei swna khatni leader swna, catechist swna, Catholicmei swna swna neihla mak nga lung nuanna bammei nai tw ni cho? Nangniw pang khou kum bam ge ni? Neihla de ni? Ravguangc ta thuanc ku de ni? Thuanc ku tat kai bam ni tuang the. Kalam kiu thu, Kaipouc Khrista rui na lingloumei tuang taudai khou lingloumei tuang phuamling church, kiu tabui church cho, Catholicmei tuang phuamling kiu the. Baih karam the. Kummei zaeng khou na asei tuang church history tuang topic hei tingkum 2000 mbumei tuang history de. Ntaw khwang khat lungc khou luai de ni hei. Kummei zaeng khou na katumh mata puni. Niw kaganv discussion kaganv nai khou, ai na thaymei lam salou puni, nangniw na thaymei nai tini supplement sw o. Kumna than karina father ningmei ni bam e, khat khat khou kumna than karina discussion kaganv ta nai khou. Kumna history thay khou tu bam kum cho, kummei tuang zaeng cho. History thay the thu nang tuang identity nai the. Pupouc na lungclou kummei tuang kaganv azuh ta aniu kathat dana research sw bammei kiu kaba ki tabui cho tw thu, nang tuang identity nai khang. Nang hei kumna lungc guangpui tuang ding e, meic kaimei e, meic tuang jati e, twmei tuang identity pura nai si. Mei tuang identity ta nai kani tu thu, nang hei maansei akhat swna, maansei pu khat pui khat sw lana, ntun tingna, hu thangc zaucna, tabui tuang panty khou lungc thu cho twmei tuang direction tii nuh thi si. Mei khou ta history hei maru guay e twmei. Mei zaeng khang ta history nsam bam tuang de. Nangniw guay hi ni e ta hi o tiki hi mak, hi mak si nuh de niw ta nangniw tuang WhatsApp khou tiilou puni. Hei de, circulate swlou puni. King kingmei kadai sw nang king khou. Hi nganv khou sa bahak tangmei ni nai na. Students, aniw tuang student khou sa latrik nsam bammei ta hi lat lana bahak tangmei ni nai. Tiki kan sa tu hi ta bahak ta dam khe. Kummei ni nai na. Kummei zaeng khou na, zauc chui do, nking chui do, kumna niw, nangniw doubt nai the, niw clarify sw khou. Mei zaeng khang ta the, nang tuang identity the, akhatni nang tuang future hei kummei tuang thiak khou swna lungc khou cho, twmei ta nang rui direction tii ngam puni, kummei zaeng khou na history hei gay the, thay ni pi tuang thau the, twbi tuang the, kadai swna Catholicmei guay, aniu tu, Kaipouc Khrista rui na linglou rap khou rui na, kazuan thaumei tuang church de, kummei zaeng khou rui na. Mei tuang church hei, 2000 mbumei tuang history thina. Tingkum 405na khou rui thaumei tuang phuamling ram mak ge ni si. Mei tuang hei thay mak ge ta thu, marammei rui aniu ta nuam tu puni the. Kumna ntaw hei, thau mak khou, pari ravchui thau mak khou, video clip akhatna zauc khou, mei tuang video clip rui na tabui nchamlou puni cho, tw ta thu, church history kiu, summary twna, minute 5na khou. Aniu tuang church history hei, mei tuang video clip na lianlou puni the. English to English mei la the. Tiki thaymei guay, na explain sw da tho niw. The story of Christianity in 5 minutes or less. The story of Christianity begins, of course, with Jesus Christ, from whom Christianity gets its name. After Jesus' resurrection from the dead, he sent his followers to spread the news of salvation across the world. His followers began in Jerusalem, but quickly spread out to the surrounding cities and nations. The popularity of Christianity exploded in the first 100 years after Jesus' return to heaven. Preachers such as Paul the Apostle traveled throughout the Roman Empire, spreading the word everywhere they went. Churches and gathering places for Christians sprang up in nearly every town. At first, these early Christians thought that Jesus would come back within their lifetime. But as the original disciples grew old and began to pass away, they realized that they needed to prepare for a longer stay on earth, just in case. They began to establish more permanent, more connected churches with greater structure and official leaders. As Christianity spread throughout the land, Jews began to persecute Christians as liars and false teachers. Before this persecution, Christianity had generally been considered a part of Jewish beliefs. Now, Christianity began to be thought of as a religion of its own. Christianity expanded so fast that Roman authorities grew afraid of it. When a large section of Rome burned to the ground in AD 64, Emperor Nero blamed the Christians and made Christianity illegal in the Roman Empire. This began a massive, terrible persecution of Christians that lasted for over 200 years. Christians were forced to meet in secret under threat of torture and death. Finally, in 306 AD, Emperor Constantine came to power. Constantine claimed to have undergone a conversion to Christianity. In 313 AD, he issued the Edict of Milan, which made Christianity legal again and ended the persecution in the Roman Empire. Eventually, Christianity even became the official religion of the Roman Empire. Constantine ushered in a new phase of Christianity. Following the Edict of Milan, Christianity became popular. Christians such as Jerome, Ambrose, and Augustine became the great thinkers of the world. The churches, which had lost contact with each other during the persecution, held several important councils in which they established key points of Christianity. These councils established the list of books we now consider the Bible, threw out several false ideas that arose, made compromises between arguing churches. However, during the last of these councils, it became clear that there were major differences between churches in the East and churches in the West. The West had established a formal structure of church government, including deacons, priests, bishops, archbishops, cardinals, and at the very top of the church, the Pope. The East, on the other hand, disliked having one man over the whole church. The problems grew until finally, in 1054 AD, the church split in two, with the Roman Catholic Church in the West and the Eastern Orthodox Church in the East. The Roman Catholic Church grew larger and larger over the next several centuries. As it did, several questionable teachings became part of the church. Some men began to protest against these practices, earning the name Protestants. Some of the most important Protestants were Erasmus, Ulrich Zwingli, and John Calvin. But the most important Protestant was Martin Luther. Luther was a Catholic priest, but he became so upset at the problems in the church that he rejected the Catholic Church altogether and began a whole new type of church. So, after splitting into the Eastern Orthodox Church and the Roman Catholic Church, Christianity split again when the Protestant Church broke off. After this split, Europe went through several centuries of war between Catholics and Protestants. The Protestant Church never formed one large leadership structure like the Catholics did, but instead remained a lot of smaller pieces. When the Americas were discovered, Catholics and Protestant countries began to compete for control of the new land, sending missionaries along with explorers and conquerors. Catholics were the first to arrive in much of South and Central America, while North America was mostly settled by Protestants. North American colonies were very attractive to Protestants, who were being persecuted in their home countries. Large numbers of Protestants traveled the oceans to set up colonies where they could freely practice their own religion. These colonies grew large and gradually grew angry at the oppressive countries from which they had come, such as England. Eventually, they declared their independence, and after a period of war, they founded a country known as the United States of America. After the Americas were established, countries began sending missionaries all over the world, including China, Japan, India, and especially Africa. The good news of Christianity has reached all the way around the globe, though with varying levels of success. Today, about 2.1 billion people claim to be Christians, about 30% of everyone in the world. And all this took place in just over 2,000 years, starting with one very unique person, Jesus. Na thay lou kuni lu e, thay than lou kuni lu e. History thau rey e, Kaipouc Khrista na kaziapmei guay khou lingloumei tuang phuamling ti hei Jerusalem khou kahow la lana, Jerusalem khou rui na kahow la, baih baih khou, Samaria, Judea khou kumna tat khit, tat khit, tat khit, tat khit. Kum mei tuang ti hei spread sw pat pi tuang the, kumna ntaw nganv pi lungc khou. Ntaw kandih 20th century, 21st century khou nam kathan kathan, ram kathan kathan, America, China twna mei phau Christian mei hei nai the, thau the twmei tuang lam khou hei minute 5 na tuang slide ti howlou pi tuang the. Kahow khou taw hei introduction swna, aniu na thaylou nimei twmei hei Christian mei tuang history, Christian mei tuang history thu Catholic mei tuang history the. Tingkum phay khat, ching khat, phay phung nganv hei Catholic mei na tuang history khou dominate sw bam khou ni. Mei tang tuang ti tena baihmei tabui tabui Protestantism thau kan tuang, thau kan tuang the. Kumna taw aniu na thaylou nimei twmei hei mei tuang kandih, Kaipouc Khrista guang pui kan khou, mei tuang kandih khou hei kummei tuang thiak khou, katuang sit, mei tuang kandih hei situation, kummei tuang situation khou bam bo pui kan khou, Roman mei tuang ngam rui na kandih kapaeng ti hei sinna bam khou ni si. Kandih khatna khou, katun khatna tun sinna bam mak khe. Kapaek, kandih kapaek, kandih kum padeih kumna sinna, Romanmei tuang ngam rui na bam khwan tina, meic ganv khou na. Kumna, katiu tuang guangc daic liangmei, hei meic ganv khou tei, Kaipouc Khrista guangmei ganv khou tei, Caesar Augustus, aniu Bible khou thay the. Mei tuang ta the. Kandih kapwm hei Rome rui na, Romanmei tuang guangc rui na sin bammei tuang thi de. Mei ta thaylou o. Meic ganv khou tei tabui mei mei bam cho, Jewsmei guay rui kummei tuang thiak khou swna bam bo. Jews ta Israelmei, Hebrewmei ni sei. Kaniw rui na ning bammei thu aniu hei Ravguangc rui na kapahloumei maansei guay the. Messiah hei aniu khang rui na twna guang puni tuang the twna ning bam khwan na. Meic ganv khou tei. Kumna ning bammei ganv khou, khatni katuang situation, kandih tuang situation hei kum bammei ganv khou the, Kaipouc Khrista guangmei. Nazareth khou, Palestine khou, kamei hei puatlou the, Jewsmei tuang riak khou, Jewsmei tuang tradition khou kamei ti hei tidai thau khwan the. Kaipouc Khrista katuang phuamling lingloumei kum tuang thiak khou linglou bo. Ni how de ni. Kamei chamdanvmei kum kummei tuang thiak khou swna chamdanv kum bo, kata dinclou bo ra khou rui na kamei gaychamv tei dinc daw thena. Aniu Bible khou nai e, tei ne. Kaziapmei 72, rek chanei na kanei kapah the. Mei khou tei na, ruhna kanei kapah na kanei na. Ndunmei swna. Mei rat khou tei leader akhat swna kapah na khou ni, Peter. Kumna bam khwan the. Kumna bam khou tei church hei kummei tuang thiak khou swna, kaling swna thau khou birthday of the church hei Pentecost nai e. Acts of the Apostle ni thay ni. Inauguration of the church on the Pentecost ni. Kaziapmei le, kakumhmei ni, rav kalum na, kumna thai na kai lou na, kaniw hei transformation, kalaimei tuang thiak, kaniw lung khou, kaniw lung khou ta ti kalaimei tuang swlou the. Mei tangv ta khou kum bo. Mei thai na pating na kaniw hei sanduak khou the. Maansei sing sing ta kumna, baptism tila khou the. Dilup khou the. Mei tangv khou Jerusalem khou khatni Antioch khou hei Christianmei tuang community, Christianmei tuang, Kaipouc Khrista lwmmei maansei rui na katuang community lwmmei guay tuang phuam ta nai thau than thu si. Mei tei hei kummei tuang thiak khou swna lungc kambo kaniw guay hei. Rey khou Christian thau rey liangmei guay na, khat khat ta nzian karina, khat khat khou naina, nzan karina kumna lungc na, gay hakmei tuang thiak khou Christianmei tuang khou ramlung swna lungc thau kan the. Preaching hei Jewsmei guay ra khou na kumna preaching sw bam kan e, tiki Peter na laatow kamei tuang vision laatow na, aniu Acts of the Apostle chapter 10 ta pa khou thay the, Cornelius na conversion swmei tang the. Peter na kamei ra khat na, Ravguangc na tiiloumei inspiration ta phang tina, kamei tu Ravguangc tuang gaychamv hei Jewsmei guay na khang ram e. Meic guayna khang the, Gentilemei khang ni, tabui tabui, kabam baih baih khang bammei khang ni, Ravguangc tuang gaychamv khatni Ravguangc tuang ringh bam meic guayna khang ni the, Peter na laatow the ti mei na. Kumla twna, deacon pang khou Stephen, meipu, kaniw tuang leader ni swluailou the, Jewsmei guay na, zauczihmei guay na. Swluaimei tang Christianmei guay ta ping thau the na, Jerusalem khou bam khang. Kum tina baih baih ta thau si. Kanse na Samaria ta, kanse na Judea ta, baih baih ta kumna ta thau si the. Taloupui bam kathui khou, kaniw Kaipouc Khrista lam ta dinc thau. Dinc thau. Kum tina nai, taloumei bam kathui khou Christianmei nai thau tina. Dai ti thau tina. Jerusalem khou nam tina. Antioch khou ta the, kaniw lwmmei guay the, Christian na kau rey liang. Meic guay Bible nai ngam the. Twmei ta. Kumna, rey khou, thau rey liangmei tuang church tuang activity kaniw tuang taanv guay ta tabui cho. Apostle guay na preaching sw the, gaychamv ta dinc the, kumna, deacon kapa, kaniw kapa, tabui cho, baihmei tuang, nap nzanmei, tabui tabui. Ta, mei tuang taanv ta deacon ta kapa tuang the. Kumna, aniu na, hei tang tei, Peter na katuang ministry azu taanv kei kan e, theihmei nganv. Kamei theiloumei na Rome khou theilou e. Kumna baih baihmei apostle guay thu tabui nunc tang bo. James na Jerusalem khou tuang bishop sw kan e. Thomas India khou bam the, ti bam. Bartholomew na Arabia ta tat rui na tradition na sa e, Andrew na Thrace, Ukraine na tat, baihmei guay thu bam ba ta tradition khat na kumna thang tat rui, thang tat rui na kumna sa ngam the. Saint Paul, missionary direct mei, katuang missionary chaeng kathumh, kailoumei aniu Bible khou thay the. First century Christian, tingkum 100 lungc khou Christian mei guay lungmei tuang thiak khou lungc gay lungc khou Christian hei dai ki, the ki expansion, rapid expansion, katumh katumh a Christian mei hei dai thau sw, hei dai thau sw na. Thau rei khou, lungcsi lungcsammei guay pang khou na Christian mei nai thau lung e. Ke, bam kana puna khou lungc gay ti khiu mei, influence swmei maansei azuh khou ni Christian mei hei na khou the, kaniw ni Christian guay the. Mei tang khou, mei tuang guang bo, persecution, Christian mei guay tei rai riumei nai guang the na. Rai riumei tuang tingkum khat nai na de, tingkum phay nai na guay tei Christian guay tei rai riumei. Rai riumei tuang tabui tuang thiak khou kazay kazay Roman mei tuang guang the na. Tabui tuang thiak khou rai riu tei Christian mei guay tei ni thaeng ni thu twmei tuang thiak khou azuh kamang kaniw bammei bam khou tei Christian mei guay tei diu lou kamang sek sek pat na. Tabui twmei tuang thiak khou rai riumei sa kai the. Christian mei guay tei ni Roman mei guay na tabui tuang sw bo, kaniw tei secret sw the, nungkam tuang society ta the. Eucharist khang twna Christian mei guay guang kaduai na Eucharist, Kaipouc Khrista zanc ni kazay tii pa khou tei ni hei kaniw na lwmsina mei Eucharist, Mass nai bammei hei, maansei ta sacrifice sw bam the twmei la ti, zi tau tuang la kumna sana, lwmsi thau kan the. Emperor Nero tuang pu sa ti pu khat the ni na, guang na. Aniu film khat, Quo Vadis twmei tuang film khat mei hei ni na. Rome mei thau tuang, Rome tuang kaidai mei thau tuang. Mei sa na sam, historian na sa na sam, kamei na thau tuang e. Kaidai khat than siam ni na. Mei thau tuang Christian mei guay, nkhamlou tuang mei na. Kumna Christian mei guay the mei thau mei, kumna Christian mei guay atuang kandih khou bam tuang the. Na persecution, rai riu sw thau tuang the. Emperor Nero. Meipu tang hei, sasimei azuh nai de, Domitian Emperor tax, Christian mei guay tabui tabui sw tax na, Trajan twmei pu ni de khat the. Kumna mathang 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 khou tingkum phay nai bu hei Christian mei guay rui na khat tuang theimei azuh twna lungclou e. Christian sw tanmei lung gay de. Ignatius tuang hei tuang thanmei pu khat, tanmei pu, kalung tanmei pu, Kaipouc Khrista lungclou tu ni, Trajan twmei pu na luailou the. Kapi dang ka kum ti dui. Kumna rai riumei tei hei nganvlou the, tingkum 311 khou. 11 khou nganvlou the, kumna 313 khou hei Edict of Milan, Constantine guang, Constantine tii pat, order pat na. Mei tuang order mei tu tabui cho tw ta, Christian mei guay ti hei freedom tii puni the. Katuang guangcdic khou bam kummei Christian mei guay khatni baihbaihmei ravchap ravkalummei guay, mei guay na freedom na kau pat the mei tuang Edict of Milan twmei tuang na. Kumna Christian hei katuang state religion, Roman mei tuang guangcdic khou Christianity rui na ravchap sw the twna kau pat ta san the si. Constantine akhatni kana nunc guay mathang mathang khou swna guangmei guay Christian mei ta nzian lana lungc thau bam kan the. Constantine twmei pu thow cho, niw na thay the, guang akhat tina. Mei tuang kalam ta katuang biography ta ni pau ta, nian lam ni zaeng khou na. Kumna mei tuang edict tang twna Christian mei guay khou tu kakhan khat swmei tuang panty nai ran the. Amu guay ta nzian e, tax ni mak ge ni khang, military service guay ti khou na exempt swlou the, bishop guay khang civil jurisdiction ti taw nai ti tuang karam karam na bishop guay khang ni tiilou swna nzian pi zaeng khou na guang na nzian ti tu, mei tuang ravchap ta thu tabui swna thau kani tha ni khat the. Sunday hei ni chuti di the, mei guay na khang katuang guangcdic khou church azuh kamei rui na linglou the, kasiamhlou the. Council of Nicaea, ga reyliangmei tuang council twmei tu meeting Ting daic liangmei tuang bishop kaguayna Ravguangc rui na kaphianmei tuang lam Constantine rui na ni convince sw na. Kalam kiu thu Arius tuang heresy, yau na pat puni ta. Heresy twmei thu, church khou nai bammei doctrine tei kacha na khiatna, mbe chaeng thu zay twmei. Nchumh ma nai bammei tuang doctrine ti hei, mei thu kum e twmei tuang ni. Examples na sa pu kang khou Trinity. Kathumh akhatna swmei Ravguangc twmei hei Catholicmei tuang doctrine the, rey khou na lwm bammei the, tiki maansei ganv sa na kum e. Kathumh khatna sw, kapu kana khatni, khatna kapu kana khatni bumaengh khatmei kaniw akhatna de, kaniw equal. Ncham mak ge kummei ni. Kana thu kana ni ti, khou ta, Ravguangc rui mak ge twmei za. Mei ta Arius mei kumna kumna sa mak. Mei khou tei Council of Nicaea khou tei mei tei settle sw kan tuang the. Constantine tang khou Romanmei tuang ngam ni kai thik na tuang thau ni. Constantine na katuang capital Rome khou sw bammei tuang e. Rome hei, kum tuang ni sini aniu rui thay khou. Hei na khou, nai kailou na khou Rome. Hei na khou Eastern, nai pat biak the. Kandih hei kanei Romanmei tuang empire hei, Romanmei tuang ram. Nai patlou na khou, khatni nai kailou na khou, nai kailou na khou how tuang di ti. Rome twmei ka nai kailou na khou bam na, center kha. Tiki Emperor Constantine hei katuang capital tei nai kailou na khou Rome khou rui na nai pat biak the. Byzantium twmei tuang city khou taw rui na mei tuang city tei Istanbul, Turkey, Muslimmei guay rui na sw ngam tuang the. Ngamlou ngam ma Muslim guay ngam tuang the mei khou ta. Mei bam khou tei kamei rui na katuang capital hei zay dat tuang the. Capital Byzantium khou rui na kazanc Constantine zanc khou phuak kalai na Constantinople twna kamei rui phuak tuang the ti. Western Empire falls to barbarian. Kumna, mei ganv ta Rome mei tuang power hei raw khik khik ke kai zaeng khou rui na, mei ganv ta tribal mei, Germanic tribe, Germany na khou tabimei, mei nunc guay, ri sw tat mei nunc thei guay si. Mei nunc guay rui guang Rome ni attack sw khou tina. Barbarians na kaw e. Ti tribe na sa, Visigoths, Vandals, Huns, Franks, Lombards, mei nunc guay the Rome ta attack sw kya. Tribal mei ganv the. Church expansion. Rome ta attack swna Rome hei pun the. Tum khou Rome tuang kandih hei bak pat tina, ganv sa. Tit tit tina kumna mei nunc guay rui sw thau the si. Kummei ganv tei Christianmei guay khang san gaymei twmei hei tabui cho tw ta khou, mei tribalmei guay Rome ta conquer swmei guay ngamlouna Rome tuang ram khou dungc bammei guay tei Christian ni si guang. Mei khou tei san gaymei twmei thousands and thousands, ching ching ching, Catholic thau ni si. Kum tina Christian hei dai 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 Catholic hei gay ni thau de. Kumna 5th century khou church England khou ni ta the, Ireland khou ni Catholic mei nai the, Asia, Africa, tei tei kumna thau thau tina. Mei de thau rei ni tuang century khou kumna the, la sa kumna heresies, church tuang doctrine ta kiatmei, numei, mei numei, kumna ni, mei nunc guay thau tina. Church hei dal thau the, guang na nang support sw thau tina. Kummei ganv ta church lungc khou maansei ganv sa na kumna kiat thau tina na ni. Kum khou mei na church hei tina khang lou doctrine. Arianism, Arius, sa kumna Holy Trinity ta kiatmei pu. Nestorianism, Nestorius mei pu, twna, ne, apui Mary ti hei Ravguangc apui twna kaw nuh e, kalam tu maansei de, kummei kiatmei ni, mei hei Council of Ephesus khou, meic guay ta guang tin lana, Nestorius na sa bammei hei nuh mak khe, nchumh mak ge, apui Mary ti hei Theotokos, Ravguangc apui twna kaw ni nuh the, zin lana ti tuang e. Kumna sangaymei mei thu, simei azuh bam bam ga, maansei azuh na giatlou ni ganv khou tei, 3 to 3rd century khou lung maansei, Fathers of the Church, ningtingmei azuh, Catholic Church khou lungc pat nai, maansei azuh na doctrine ta giatlou ni ganv khou mei nunc guay na defend sw bam khou, kaniw tuang ram hi, latrik azuh na, mei tuang church tuang ram lung ta defend sw bam khou the. Pope ni the, the saints atuang the, great thinkers, philosophers, theologians, exam, kasa khou kazanc khou Saint Athanasius, Saint Basil, Saint Augustine, Saint Ambrose, Saint Jerome, Bible translation sw ta. Pope Leo one, Pope Gregory, mei nunc guay the. Tap tana ningdingmei guay, kaniw tuang ram hi na, lairik hi, azu hi pa na, Catholic tuang doctrine ta defend sw e. Mei ta khou doctrine hei develop, dai thau na, dai thau ke, ki na dai thau ke. Aniu tuang doctrine. Baptism khou ni, tap tana siam the. Confirmation, Holy Eucharist, penance, papal primacy, Pope tuang office. Pope rui na, Catholic tuang kandi, Catholic Church tuang, kapi the, mei tuang lam ni tap tana doctrine tuang siam the. Mei ta kalum kagamei tuang tabui tabui ni kumna develop sw khou the na. Feast day, fasting, veneration, tabui tabui. Tiki, tingkum hei pu, rek sanai the hei pu tabui tuang si ne khat padat bo. Rise of Islam. Muhammad kummei pu rui na, Jews mei tuang ravchap ni hei, zauc man, zauc man na, kathai lana, kamei kalungning khat pat the, Christian mei tuang ni kathai ngan lana, kamei hei kalungning khat pat na lana, ravchap khat liang pat sa ni si. Mei tuang ravchap hei, Islam, Muslim mei tuang ravchap pat the. Muslim mei tuang ravchap thu, Christian mei tuang le, Jews mei tuang, tin tana kamei na siam lou ni de. Mei nunc guay ta ri sw tan ni sei kang pu khan ti si. Kum zaeng Christian mei tuang, nam, Christian mei tuang ram guay ti hei, mathang, mathang, mathang khou swna kaniw na ngam thau ti. Christian mei guay na sei azu na, mei tuang Islam mei ti hei, zauc thau. Kai ni the, ti thau sai ni sa na. Roman mei tuang guang bang khou bam na tax sina tii bammei tuang, mei khou tamei gay the, mei maansei azu Muslim mei thei ta mei ni nai the. Church in the Middle Ages, mei hei aniu na thaylou bam ni nai the. Mei ta khou the, aniu guay tuang church, gay namei azu, simei azu pat ni ha. Tingkum thay sanei le, tingkum thay khat sing khat thay thumh. Mei dak khou pat kamei hei, church history, aniu na, aniu zak zak na, aniu mik taguina thay khang kage nai themei hei. Beginning of the Papal States, Ravguangc ram ge, Constantine guang swna bam khou rui na, akhatni katang kana guay. Church tei hei nzianna, bishop guay tei hei nzianna, tabui, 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 donation swna, ram azu tii patlou the si. Kum zaeng lungc gay thau thena. Pope hei. Lungc gay thau thena. Donated large territories to the Holy See. Pope tuang office khang tabui, tabui, tabui ram guay donation tii thau thena. Popes become big landowners. Pope hei, ravchap raliak Catholic mei tuang kapi na ram na business dai kum maansei kum thau thena. Landowners. Ram azu tuang kaipouc sw thau thena. Ram hei tina, ram hei tina syan zu dio, zu numei maansei thau si si. Kumna katang thu Pope azu rui na ne. Later Pope not only head of the church, church tuang kapi na ram mak khe, also sovereign states of the independent, sovereign of the independent state. Independent state twna Italy hei taw hei akhatna twna unification of Italy tang pat tuang e. Kumna khou thu rey khou thu Italy twmei tuang ram hei tit tit tina kingdom guang akhat na sin, guang akhat na sin, bak sw rua tuanmei tuang de, Germany ni da. Kumna guang kingdom, guang di akhat hei thu Pope rui na sin bammei tuang na ya. Taw Italy, Rome le Vatican, central part, mazai gayliangmei twn ta Pope rui na sin bammei tuang thi de. Meic ganv khou tu tabui sw bo, bishop le abbot, abbesses twmei thu, abbot rui na monastery khou parish priest kummei tuang the, abbess, sister superior kum tuang the, kaniw zanc ta bai bai bam ti de. Kaniw nganvna ram kadang kadang sin thau thena, nai thau thena. Kummei ganv khou tabui cho twmei ganv khou kaniw hei kandih tuang ram gay khou khatni syan gayna lungc thau nimei tuang chwn ta sina nai thena. Bumaengh tuang khou gulou mak khe na. Kumna diocese akhat, ta zauc sin khang maansei kapa pui kang khou kummei tuang thiak swna kapa bo kaniw hei. Able administrator, administrator sw chuimei, akhatni rih daw chuimei maansei ti hei bishop khang kapa e si. Kummei zaeng khou rui na, bumaengc tuang na khou thu mulou kan thena. Maansei ganv saekc ta ordain sin sw mak nga, diocese ta zauc sin khang swlou kan e si. Ordain sin sw mak ge. Bishop ganv saekc rui na diocese azu akhatna makmei, kanei kathumh ta zauc sin bammei ni. Azu ni nai ni, lungc thau kan e na. Kumna, no proper training, father sw nimei guay khang ni training duak nai dam mak khe. Khou ta politics sina gut pu kang khou training mak nga gu kan e na. Kummei zaeng khou na maansei ganv saekc thu kumna amu swna amu sw now kaw lungc bammei ni azu nai the. Kummei zaeng khou na Europe khou thu mei tuang kaganv ti hei Middle Age, mei tuang kaganv ti hei zingmei kaganv twna kaw kan e. Dark Age. Amu church tuang, lat sa khang, Catholic Church khang Dark Age. Dark Age twmei hei Dark Age of the Papacy twna kan san the ti. Zingmei kaganv, Pope akhatni Pope tuang office, katuang ngam khatni katuang office ta ni zingmei ganv twna kaw ta kan san the. Kummei zaeng khou ra twpui kang khou, mei ganv khou tei lungc gay zingkhiumei, Italy khou bammei guay rui na Pope ti hei kapa e. Kaniw rui na simbin nuhmei maansei ta kapa tuang de. Lungc gay zingkhiumei guay rui na, noble families of Italy. Kalam kiu thu Pope tuang office khatni Pope hei political power akhatni spiritual power. Politics khang ni the, akhatni bumaengc khang ni the. Kumna, maru guayna nai bam tipui zaeng khou na meic nunc guay rui na lungc gay zingkhiumei guay rui na kapa tuang the, nang hei Pope swna the. Kummei ta kakaimei ta tigu tuang ni. Kumna sw bam khwan ni na. Kummei zaeng khou mei ganv khou tei Pope swmei maansei ganv saekc na thu unworthy, biu makmei maansei azu hei Pope sw kan ni na. Maansei ganv saekc, Pope ganv saekc ta rui na maansei guay na swluaina lungc kan ni. Maansei ta rui na kabam bai khun diu ta kamei nai. Pope ganv saekc rui na galauna khou na Pope ti swlou. Zauc tu example kanei tiilou kan tuang e. John 11 twmei pu hei tingkum chuyna khou rui Pope ku tuang de. John 12, tingkum ruhna tachatna khou rui kamei ta Pope ti sw tuang. Mei hei aniu tuang history thi de. Kumna lungc guang the. Kummei tang khou tingkum chanei, phay chanei tang tabui tuang pat dat bo. Phay chanei le tingkum phay khat mei da Middle Age khou di he. Mei da khou tabui tuang pat dat bo twpui kang khou, Constantine rui na katuang capital kala ra sa kumna Rome khou rui na Constantinople thu sin, la tamei tang tei Eastern Church le Western Church, Rome na khou bammei Catholicmei guay le thang na khou bammei Catholicmei guay nai pat bia thang Catholicmei bammei guay hei ndiang si thau thi si. Kabam bai baina bam, kaniw tuang culture ta ni bai. Ndiang si thau thena. Rey khou na rui guangmei tuang friction tana, rey khou na rui guangmei tuang the. Constantinople twmei tuang capital hei ni, kaniw ni headquarter daina thau the pi zaeng khou na, kaniw ni Rome le khatna de tw thau thena. Khou ta bammei Archbishop hei Rome khou bammei Pope le khatna de tw thau thena si. Kumna khat khat ta kumna giat thau kan tuang the. Kum nganvna khang kham ba khou thumei hei. Nai patlou na khou, nai kailou na khou, Catholic Church hei bak puni. Bak puni the. Immediate cause twna hei the si, iconoclasm. Eastern Church khou tabui tuang pat bo twpui kang khou. Statue le, tabui tuang, ram khat, nthanmei tuang maengc le kaniw ta veneration swmei, chakhwang swmei ta, nuh mak thau san the si khou a. Kumna, ravmaengc kalumei de twna kham thau thena. Kummei zaeng, mei hei tabui tuang thu, Jewsmei le, Muslimmei rui na influence sw tuang e. Kumna statue le, tabui tabui saints tuang statue le, maengc, ravmaengc, kaniw nai bammei ta sw pak ram thau the si. Mei da khou na bo, thena khou bammei le, thena khou bammei, agay thau tuang thena. Amu ganvsaekc azu rui na, ryanra khaeng kanina, khaeng nai patlou na khou bammei, Constantinople khou bammei guay rui na. Mei hei, Council of Nicaea khou settle sw kan e. Settle sw kan e twmei kiu tabui cho twmei khou, ravmaengc kalummei ra mak ge, tiki aniu rui na chakhwang tii tuang de. Ravguangc ta kalummei le, statue ta chakhwang tiimei hei bai de twmei tuang lam khou Council of Nicaea Second, 787 khou mei hei, mei lam tei hei kaphian lana luailou kan tuang the. Mei ni ka second cause. Photius and Michael Cerularius twmei hei Patriarch of the East, Archbishop, Constantinople khou Archbishop kummei tuang the ya, daihmei nai. Mei nai hei zauczih tuang, Latin Church ta. Kumna Latin Church, atuang jurisdiction khou bammei Latin Church, Rome tuang church khou bammei guay bam bam khou, kummei, kumna sw thau tuang the. Mei ti hei kum kham khou thu, 1054, 1054 khou, Great Schism nai pat, nai kailou nai khou le, pat nai khou, Catholic mei, Christian mei, bak pat tuang the. Great Schism, schism twmei thu division. Khaklang hei, thak pat mei da. Great Schism twna kau the mei di ha. Bak patmei twmei kiu nangniw doubt nai bam khou ni nuh de ka se. Bak patna ka se na tan zut kamei nai the, Orthodox Church. Orthodox Church, Greek Orthodox Church, Coptic Orthodox Church, Egypt mei Orthodox Church, Russian Orthodox Church, mei nunc guay tei, mei ganv khou ta bak pat la lana, ganvsaekc khou guang dat mak khe. Tiki, ganvsaekc khou guang datna Catholic mei swna, Catholic Church bang khou bam ni de. 22 church, Eastern Church guang dat hanmei nai e, guang dat han makmei ni nai the. Kaniw guang dat han makmei guay ti hei Orthodox Church na kau e. Mei ganv khou tei Crusades, Crusaders si. Pointer sin the mak the. Mei hei, mei nunc guay tei hei, rihmei. Crusades twmei so. Nchumhmei, nthanmei tuang ri adawmei. Muslim mei guay rui na Holy Land, nthanmei tuang ram guay ti hei capture sw ngam twpui zaeng khou rui, mei ti hei laa dat khang twna, Catholic mei tuang nam azu, ram azu rui na sponsor sw lana, Spain le, Portugal, Germany mei nunc guay the si. Kaniw rihmei tiipat lana capture sw dat khang twna. Mei ti hei Crusaders twna sa, Crusades twna kau the. Ari adawmei twmei azu adaw bo, chanei daw kan e. Tiki mei ri ti hei, thiduang a success sw kumna kena. Swrey liangmei na ta tina success swmei kan e. Tiki baihmei guay tu khat sin. Thiduang a Muslim mei ta ngam kumna kena. Tabui zaeng khou rui ta pi kang khou ti. Lungcham makmei kaniw kak khou. Rihmei, nam bai bai tu guang sin ra pi kang khou lungcham makmei azu nai the. Discipline makmei. Maram mei ram tu ta la, khat khat ta kumna, zauc si zauc gay than na sw na guay. Kummei zaeng khou na, mei ti hei success sw kumna kum the. Holy Land, laa taw ngam mak khe, fully capture sw ngam mak khe na, Muslim mei guay bai khou na. Tiki, tina gaymei twmei hei, Muslim, Europe khou Muslim mei guay na, kaniw tuang ngam ti hei, azu expand sw ni ta, prevent tina sw, mei tuang ri guay na. Mei na ta ti gaymei. Kumna lungc bammei ganv khou, ri adawna tabui tabui swna sw e tiki. Mei tuang church khou hei, ningtingmei azu, nthanmei azu, rav kalum tanmei azu, ni naina lungc guang khwan e. Mei ganv khou tei Saint Bernard, Saint Dominic and Dominican Order. Dominic twmei pu na Dominican Order, religious congregation akhat ta phungclou the, kumna swsui hak thau tuang the mei ganv khou ta. Francis of Assisi, khatni katuang congregation. Saint Albert, ningtingmeipu khat. Saint Albert the Great, Saint Thomas Aquinas, ningtingmei philosopher akhatni theologian, book azu hylouna, Catholic mei tuang doctrine azu hyloumei mansei guay hei, mei dak khou ta lungc bam khwan e si. Akhat, zausimei twmei hei, nai ta the, Pope Saint Avignon, mei ni bakmei sw dat puni. France, ntaw nganvmei lungc khou, Pope swmei hei, Italy mei guay na sw bam khwan e. Tiki mei ganv khou hei, mei tuang tingkum khou hei, mei tuang pointer, mei tuang tingkum khou hei tabui sw bo twpui kang khou, France mei tuang Archbishop pu khat ti hei Pope ti swlou the. Pope ti swlou pui kang khou hei, mei France mei pu Archbishop pu hei Rome tu bam ni mak tuang. France mei pi zaeng khou na France tu bam ta tuang the. Avignon twmei tuang hei. Mathangc mathangc swna kumna France tu bam ta tuang the ti. Tingkum riak kanei de bai. Mei ganv khou hei Pope kanei nai lungclou e ti. Rome tu khat, Avignon tu khat. Twna Catholic mei guay confuse tana thow tha ni tuang, kapi ta. Rome tu bammei pu Pope ni, France tu bammei pu Pope ni. Twna confuse ti tana lungclou ni ti. Council of Constance twmei khou, mei tuang lam ti hei luailou kan the. Ma Pope kham khou thu, mei tuang council khou tei kabam, bam ni bam khou, Rome tu ti tat dat tho twna, kaphiat tana kumna ti tat dat kan the. Ntaw hei, ntaw hei, mei tuang video clip tang hei na, Revolt of Martin Luther. Martin Luther na mei tuang church, Kaipouc Khrista na lingloumei church ti hei, 16th century khou, 15, 17 khou bak patmei, swbak patmei tuang lam ta ni, zauc bam the mei tang. Video clip khana zauc minute khat na. Who started your church? Was it Jesus Christ, or was it a man or a woman? I'm Catholic, and the Catholic Church was started by Jesus Christ 2,000 years ago. Every other church on earth is a man-made religion or a woman-made religion, and meaning that they started at different times and at different places in history, all teaching different things, all coming up with different doctrines, most of them going by the Bible alone, but all contradicting each other and claiming to be the truth. Most of these religions claim to go by the Bible, and they claim to be led by the Holy Spirit, but they contradict all the other religions who claim the exact same thing. So either the Holy Spirit is really confused, or these man-made religions are really confused. This is what Protestantism has made us. When Luther broke away from the Catholic Church, he broke away from Christ and Christianity and severed the body of Christ. And it wasn't long before Calvin broke away from him, and Zwingli disagreed with both of them, and all these reformers couldn't agree with each other. And by the time Luther died, there were over 240 new religions. Now, today, in 2019, there are over tens of thousands of Protestant and other quasi-Protestant, quasi-Christian religions and sects, all claiming to follow the Bible and all claiming to follow God the right way. But it's chaos. It's confusion. And in the midst of this forest of little saplings all arguing with each other, yelling at each other, and spitting and kicking each other, there's a huge giant redwood, a huge California oak tree that towers above all the other trees in the forest, the little saplings in the forest, and that is the Catholic Church that has stood her ground for 2,000 years. So who started your church? The first big break, besides the Coptic churches in the 6th century, the first big break came with the Orthodox churches and the Greek Orthodox churches in 1054 AD. They broke away from the Catholic Church and the authority of the Pope. And in fact, the Orthodox churches reunited with the Pope and the Catholic Church twice in history, only to break away again at later times. But the biggest break, as we know, came with Martin Luther in 1517, and he severed Christianity in two. Martin Luther is not Jesus. So how could people, and this is an honest question, but how could people be Lutheran? It wasn't founded by Jesus. Luther had no authority to break away from the Church of Christ, and he had no authority to start a new religion. And in fact, the Anabaptists were started 5 years later, after that. The Anglican Church was started, as we know, by King Henry VIII, not because it was started by Jesus, not because the church was true, but because King Henry VIII Tingthau rui na, lu khatna suan khou, verse khatni. Verse kanei. 400, 402. Phuamling khou ai rui lung bam ni, Phuamling rui ata ganv guanglou. Phuamling rui ata ganv guanglou. Phuamling rui Jisu Khrista zanc aniu Bumaengh khang tingtulou. Mei ku the, tu kai lu tho, lu gay, nai bam the. Mei hei, next refresher point, theme song sw ku de ni na. Swan sui ni bam lo. Tau hei, maru ai ni bam ni, aniu na thay ni mei. Kadai sw aniu na thay ni mei ni thu, tabui cho tu ka aniu na Protestant domination area khou bammei zaeng, mei lam hei thay sw ni thay ni tuang, aniu khou pat the. Revolt of Martin Luther, Protestant Reformation, the world history khou na masai. Revolt, maansei ganv khat rui na, du mak ge twna kumna ganna sw thaumei twna revolt tw tuang the. Mei hei, aniu tuang church khou thu disaster, gay hak makmei, gayna hakmei tuang khou thu kakhai kan the si. Kumna mei ganv khou tei Europe khou thu, ntaw nganvmei lung khou one Christian church na bam khwan e. Mei tuang Christian church kiu Europe khou nai lou tei tabui cho tw ta Catholic Church na de, Martin Luther na swpak mak pui sa. Reformation rui na church ta na swpak mak khe. Europe ti hei swpak tuang the. Europe tuang kandih ti hei Reformation na swpak tuang the. Tabui cho tw ganv khou, Luther na Catholic Church ta nuh mak khe twna pat rap pui ganv khou, rih sw kum thau tuang the. Catholic mei le Protestant mei rih sw kumna tabui tabui khiatna khat khat ta khiatna sw thau tuang the. Martin Luther katuang panty hei aniu zat mata khatna zauc khou, kummei maansei tu, early life, galauna swna tabui tuang thiak swna lungclou kum bo, zanei khat hei kapangmeipu le kanei hei, chaeng khou tat pi zai, tingriu ganv kaina, ting palikna, ganvna kapangmeipu ti hei swluailou the tu, kahu khou, on the spot. Kum pui ganv khou Martin Luther hei pinglang pinglang lana, rav kalum the tu e. Ravguangc khou kalum lana, nang rui na, ati hei gulou e tu the tu, nang khang apanty hei kat puni the, twna Ravguangc khou promise la the tu e. Kamei ta katlou the, kamei thu katlou the, kapangmeipu thu thei thena. Katlou pui ganv khou thu kamei hei amu sw ni mak ge, religious sw ni mak khe. Tisin, katuang promise hei layna nuh mak khe, gutmei thu nuh mak khe twmei gut tuang the simeipu ha. He became a religious, ordained 1508 khou kamei tei ordain swlou the. Kapu rui na, mei na tei howna katuang temperament ni gay mak tu timei thu, nang religious sw nuh mak ge twna object sw kan de si. Tiki katuang promise hei layna kamei gut tuang the. Kummei tu thu aniu rui na thay the si, katuang galauna tuang background hei si. Nsi singna kamei hei amu sw ni the twna swmei maansei ra mak khe na. Ningting thu ningtingmeipu thi de mi ha. Lairik pa tan ningting tibi zaeng thu university khou professor sw thi si. Wittenberg University, Germany khou. Mei ganv khou tei mphaumei tuang university khat khwan the. Tiki mei na hei tabui sw bo tw ganv khou scruples, lwmsimei kummei de, kummei te, aniu lungning khou khat, khat sin lwm, confuse tatmei maansei khat khwan ni si. Confuse tatmei twmei hei, karana tuang paap, karana tuang paap hei kummei tuang thiak khou swna sw than khang. Ravguangc khou rav kalum na tabui tabui swan tin than ngam tu ram. Lum simei scruples tei nai bammei tu the si. Kumna mei gaymei Catholic mei swna swna, devotion azu, rav kalummei bam azu, pilgrimage azu, indulgences, church na tiiloumei tuang azu ta practice bam puni na, khat si kamei lum mak khe mei guay tha. Pian mak khe na, apamei guay ta kuaklou ngam ni tuang e. Mei tuang lungning kanei tan mak khe si. Kum pi kan khou hei, katuang solution, kamei na kathat bammei ning bammei hei Rome 3:28. Kamei hei katuang base twmei hei. Oho. Principle twmei mak. You can watch this one. Kummei tu thu, Rome 3:28 hei tabui sa bo tw kan khou. Only through faith. Nang ramlum khou rui na nang tei hei kalou ni. Nang ramlum khou na nang ta kalou ni. Na Paul rui na samei tuang latkaeng ta kamei lana zung ta thena khou ta. Baihmei tu gaeng mak khe. Twmei tuang khou. Kummei zaeng khou na, aniu taanv azu, gay taanv taanc bam mak gaeng mak khe tw thau the si kamei ha. Catholic mei ramcham, Catholic mei ramchamloumei. Nang tuang devotion le tabui tabui sw bammei ta gaeng mak khe. Kum thau pi kan khou, kamei ramlum le tw pi kan khou, James tuang book, James tuang lairik Bible khou naimei ta kamei nuh mak thau the. Nkham khou thu, mei James tuang book ta kamei reject sw the. Kalam kiu thu James tu, nang taanv, nang ramlum mak se, nang taanv na lian mak ge tha, nang ramlum tei theihmei de. Na sa ding chu ni. Mei ta nuh mak khe na, katuang ramlum le tu khou ndiang nuh mak khe ta. Mei book thu Ravguangc rui na inspire swmei tuang book ram mak khe. Ravguangc rui na nchamloumei tuang book ram mak khe tw thau the si. Kumna sw thaumei masei the kamei hei. Kata zauc khou. Mei sw thau pun di ni, tii pun di ni. Phalou salou ti mak e tang kha bam de. Nu de, nu de, kum zauc nu de. You can give the slides with this one. Yeah. Nu de ni. Oh, kai the. Kumna, kamei rui na Catholic mei rui na nchamloumei guay tei mathang, mathang, mathang khou swna reject sw thau the. Sacrament ni gay thu reject sw the. Baptism le Eucharist na ta kamei lou e si. Kumna Luther breaks away with the church. 1517 khou hei, Luther twmei pu hei Catholic Church khou rap tat puni the. Tat nimei tuang lam ke tabui tabui azu taw sa kai kamei ta ni the, tiki immediate cause na tabui cho twpui ganv khou mei ganv khou tei Pope rui na Saint Peter's Basilica twna ravkai daihmei khat Rome khou kasiam bam tuang. Mei ganv khou tabui sw bo ganv khou, mei tuang church daihmei tei kasiam luai khang twpui ganv khou syan, sarin ram syan, sarin pui syan khou puni na. Kumna Pope rui na maansei kabam kathui, Catholic mei naimei kathui khou contribution sw ni tho. Contribute swmei maansei guay khou ni a indulgence tii the. Pope tuang ngam, Kaipouc Khrista na tiiloumei, head of the church, Peter khou tiiloumei tuang ngam. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven twmei tuang ngam tei rui na, nang pa purgatory khou niw ryanra thay nimei tei tiikuaklou puni the. Indulgence twna kaw the. Kumna mei tuang indulgence laatow nimei ki tabui sw, confession ta ni de, ravkalum ta ni de, tu kum pui kan khou na contribution ni sw tho, kum kan khou nang pa gualou puni the twna Pope rui na kaw pat the indulgence ta. Tiki preacher kan sa, amu kan sa rui na, mei tuang lat ni hei preaching sw pui kan khou sw la tho. John Tetzel twmei pu preacher khat hei Martin Luther bammei tuang diocese khou zan khat Sunday hei guang preaching sw ti si. Meipu tuang preaching hei la thena. Martin Luther ningtingmei pu khat twmei thu mei thu mei hei nuh e, nuhmei tu thau thina si. La ni la na thina meipu tuang preaching hei, katuang preaching ta twmei thu detail la na the. Kum pi ganv khou, zan khat thu, 95 thesis, pa la tini. 95 thesis, sorry. Go back. Back. Back side. To come. Zai mai kan de. Next. Please. Preaching on indulgence, John Tetzel twmei pu tuang preaching hei, tina gay mak chang khou. Christian mei tuang, Catholic mei tuang doctrine khou kamei preaching sw mak thena. Syan pi khang na preaching swmei tuang thiak khou sw thena. Kum pi ganv khou Luther na nuh thau thena, nuhmei. Kham kanei thu, university tuang ravkai tuang kaikham 95 thesis Catholic Church ta attack swna kamei swlou thena. Mei tang khou attack on indulgences, penance, purgatory, pope, tabui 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 kage, mei church na ling bammei doctrine azu de kamei attack sw the. Kumna attack sw bam sin, Catholic Church na rey rey bammei tabui tuang cho twna nangniw ning bam khou ni nuh na. Catholic Church mei ganv khou ta charynpui tuang power naimei de na, political power ni nai tuang de. Mei ganv khatna rui kumna sw bam ganv khou swmut swlou nuh tuang de na. Kum nuh de. Kum nuh de. Kum nuh de tiki. Kum ngam makmei twmei ki tabui cho twpui ganv khou, Germany khou bammei guangc kalau lana, guangc kalau lana azu, princess azu rui na Martin Luther ti support sw tuang. Support sw bammei kaba ki tabui twpui ganv khou, kaniw hei Catholic Church khou bamma bamma aliu thina tax azu ti thina si. Church khang tithe swna, tax swna ti charge kaniw sei tian bam tuang the, kum khou ganv khat rana kumna mbe bammei ta how rap ganv khou support sw tuang the si. Elector of Saxony twmei governor kummei tuang the, Romanmei tuang governor kummei tuang the, Germany khou bammei pu ha. Meipu rui na Martin Luther ti katuang kai daihmei lungc khou bu ru kamei ti swmlou tuang the. Nkamlou tuang thena. Maansei guayna swluai mak khang twna. Kumna bu ru lou kummei lungc khou tei tabui tuang sw bo kamei thu latrik hi thau thena. Latrik azu hi the, pamphlet book kadip kalau kalau na kumna daban hina nzan thau thena. Catholic Church ta attack swna. Kumna sw thau tuang the. Katuang idea hei azu kabam kathui khou zinlik thau thena. Attack on hierarchy, pope, bishop, priest mei nunc guay ta nuh mak khe, mass ni nuhmei ta thau the si. Priest, father swna bammei ni nuhmei. Nowkaw mak bammei ni nuhmei. Monasteries, khou ta monks, monastery khat kasiamhlouna sw nuh mak khe. Religious life gaengmei twmei tu kummei azu Catholic Church khou bammei amu nunc guay, akhatni sisters na bammei guay maansei ganv se. Si, they were too glad. Kaniw ni neihla neihlana mei Martin Luther tuang nchamloumei tiki laalou thena. Kalam kiu thu church zauczih mak ta. Maansei azu nai phi zaeng khou na. Luther himself married an ex-nun. Luther kamei kahak ni sister khat swna, sister taanv kamei pui ta kaw ka tuang si si. Germany mei tuang princess azu na kamei the welcome sw kan the katuang teaching ti hei. Kum thau ra kan Lutheran mei lam, Catholic mei lam swna agayna, tabui tabui swna, swluai swtianna sw thau sina. Nuh mak khe mei hei tu. Aniu hei meeting the, Peace of Augsburg mei ganv the. Catholic mei le Lutheran mei hei khat khat ta, khat ta na equal de the. Nang ni Lutheran mei the, ai ni equal de, equal rank khou bam khou, khat khat ta, kumna, sina sw na hei de. Meeting akhat nai ra the. Last days of Luther, Luther twmei pu hei nkham liangmei kapan ti hei tabui tuang tia swna lungc kei khou gay khou mak khe na. Si hakna kamei hei kumna luaina kummei tuang panty khou ni. Not at all happy. Kamei rui na talou kamei gay makmei tuang kathay tu kamei how thena, kapanty kamei ringna ringna how thena. Kamei taw thu thay the, German mei tuang guangc azu na kamei ta support sw e twmei kiu. Support sw bammei kamei ta nzianna support sw tuang ram mak ge tiki. Catholic Church tuang dungcgaymei azu, Catholic Church tuang property azu ta lani na kamei ta support sw tuang the twmei ta kham khou tu kamei thay thena. Maansei guay hei. Ravning sw mak khe, immoral, kaniw panty gay na nunc thau thena maansei. Kumna Luther kahan rui na sa pui dai the sini ha. The people are seven times worse than ever before under the papacy. More avaricious, more unchaste, more envious, more dishonest. Maansei guay hei Pope bang khou, Pope office bang khou bammei khang sw, bammei kai khou khang sw, siliang chanei the na kamei kahak nunc sa na sini. Kumna sa mei ki Luther hei thei khou san, Pope ti hei karaeng karaeng thei. Died of apoplexy, brain kummei unconscious na hemorrhage swmei tuang. Kapi tuang dei na thang thang the, thei. Than paru to bek. Tabui sw. Augsburg bam ta. Mei anu Catholic Church accept na, mei declare sw kan tuang ta. Peace of Augsburg twmei hei ganeimei buna tuang the mei gay ha. 1555. Agay di le mak khan, German khou na pat tuang the. Lutherans mei le Catholics mei lang na. Martin Luther hei thei mei tuang ni. 1548 khou thei mei council khou, peace agreement accord khou, 1555 khou, kamei thei tangmei tang de, kamei thei tangmei tang de. Thei tangmei tang de, agay si thaumei. Ai lou khat na de. Martin Luther tuang last word ni twmei kum salou dui na kum sumei kum. Kamei rui theimei ganv khou Catholic Church tuang communion membership alien san kum san dui ni. Mei su kum. Aniu Christian sw gut sw gut mak twmei thay mak ke, mei tuang Luther hei ta Martin Luther tw bam pu hei, kamei hei kum karaeng na kum lungc gang e kum sw tiki, kamei thei da ni zai khou ryanrana gangmei ganv khou, katuang nuan guay, kamei rui katuang khuay guay tei kha khat sing kamei confession ta nuh mak ding ti la ni, karan da ni kata kuaklou nuh mak twna kata Ravguangc rui kuaklou da nimei tuang approval tei kahaw da the, kum ta la tiki Blessed Sacrament, Poubauhmei Jisu Khrista tuang kazanc khatni kazei ta aniu tuang church kanei bammei tei kaling e twmei tei, kamei realize da le mei ni tu receive swlou nai thei ni e twmei tuang, kumna salou na, kamei receive sw tow khang thei kan e twmei tu kumna aniu khou ni kum chu tu swlou e, tiki kum ni kummei sam tu confirm swlou khou. Ku bam ku ni nu e, kalam ki tu kamei hei Protestant pat ne, Eucharist hei reject sw mak ge na. Baptism le Eucharist tuang sacrament hei kamei laa kan kan ta de, Lutheran Church ne. Kum zaeng khou na, kahaw bam ku ni nu the, mei ta chum bam ku ni nu, chum the. Kumna Protestantism after Luther, Luther tang hei Protestant mei tuang ravchap hei twmei tuang thiak khou swna ta kan bo kan sa, kabam kan sa khou thu, Catholic mei ti hei timu swloumei bam sa na the. Norway, Sweden, Denmark mei na Catholic Church mei ti hei timu sut swlou tuang the na. Mei tang hei ningtingmei na se, Zwingli kummei, Switzerland mei hei, mei pu hei parish priest swna Switzerland khou bam pu ti tei Catholic mei pu kha. Kummei Catholic mei khou na tat la na, katuang karana katuang pu pat tuang the. Martin tuang, Martin Luther tuang, tabui tu theology azu lan sw thaumei pu the khat the si. Switzerland khou the, John Calvin twmei pu Geneva khou. Kamei hei ni kaling thu Protestant hei Luther na bak patlou e tiki, Protestant Church organize mak ge na. Mei nunc guay, Zwingli kummei, John Calvin kani na organize body swna, tap tana kani tuang theology kani doctrine tei organize swna guay si nunc guay. Kummei tei kaniw na bai ta de, Lutheran khou bam mak ge na. Mei ta the, bak paroi squad kau tu kan the, ang khat ang nu bang thau, nu mei tu mak khat pat dat, khat pat dat nu thau tuang the. Mei ti hei Protestant Church the. Rang kai tha. England breaks away with Rome. Mei aniu thay kei na the. Predestination, John Calvin tuang theology hei tabui cho twmei kang khou. Nang tabui tabui sw bam pat sini, nang tuang panty, kai, ring bam, kai tingkauh kai na ni, kummei ta, mei tuang kai ni cho twmei, Ravguangc na nriak tang the. Kumna riak tang tang khou, tabui swna nang gay taanv, azu taanv nang sw gay kan mak khe. Predestined. Nang hei tingkauh khang twmei ta kandih de, meic kuang khou, Ravguangc nang riak tang thena. Kum tang nang gay taanv, azu taanv khou, tingkauh khang ni tuang, ringh bam khang ni tuang. Tukumhmei tuang theology, predestination. England breaks away with Rome. Protestant Luther na pak pat na England khou bammei tuang guang Henry VIII twmei pu hei church khou kalung sw tu khat the. Kumna Martin Luther ta azu kamei na gay ti pu ha zauczih ni na. Tiki katuang problem, karana tuang problem nai ra khou ta kamei hei Catholic Church khou ta kan tuang the. Katuang problem thu tabui cho twpui ganv khou kanow kawmei tei, kaw reymei tei, kana nganvmei mak tuang. Nganvmei mak e thu guang khat swna nganvmei mak e thu thu kamei kathei, kamei kalai sin nimei mak e na. Kummei zaeng kanow khat kaw dat ni tuang. Kaw reymei ta ganvna kanow khat kaw dat ni tuang. Kummei ganv khou church na nuh mak tuang. Dispensation ti ngam mak tuang. Ti nuhmei Pope na ti mak khou tu Bishop na ni ti mak. Kummei ganv khou tuang kham khou thu, kaziammei masai zu nai bai Martin Luther ni kumna ta katuang ki nang ni tat. Rau na khou kamei ni tat katuang the. Tiki kamei tat re, kamei tat re tiki Catholic mei tuang church gaymei azu tei kamei laa kan kan na kumna pak katuang the tiki Rome akhatni Pope bang khou bam mak khe twna ta katuang the. Anglican Church twna sa ta, Church of England twna sa e, England khou bak ta kamei. Church of England hei guangmei na head ni sw the, Pope ni sw the na. Khatni political power khou ni kamei the. Kumna bak khou ta kamei the. Kamei kaziammei tu Saint Thomas More rui ta swlei bam the, ot la the na, kamei ta support sw the ma. He kept all the Catholic practices as before, si. Catholic mei tuang practice azu ta kamei ganv the na. Kum ti the taw Anglican Church na bishop ni nai, father ni nai, kani guay tuang. Anglican mei church, Anglican members guay, aniu Catholic Church khang communion receive sw mak ge sai ni. Kumna ta aniu ta kadu receive sw mak ge, valid tham mak ge, sa mi ti sw. Anglican Church azu rui na aniu Catholic Church khou guang de, welcome. Tiki communion. Communion receive sw mak ge. Ai ni thai tang bam ge de, thai na kani. Communion khou kam sa, Anglican Church, mate Lutheran Church khou hei, khou ta area ta Catholic bai tu tuang church mai khou, khou ta attend sw ki receive, zau mei kan sai na. Kumna ni tu e, hei pastoral, tabui chu, necessity nai bam puni nu na. Tiki Anglican Church mei pu amu khat na Catholic Church sw ni the twmei ganv khou Catholic Church na welcome sw the. Kumna na katuang priestly vocation tei retain sw the. Ni tuang church khou mei tuang adjustment ta nai na. Tiki baihmei taw communion lamei makmei mei ta chu ai thay tang bam khe de. Mei ta kathat ta khou. Mei ta kathat khou ni. Uza sa mei nang thay khou. Thay thay tuang ni. Anglican Church ta kai tuang Catholic Church tu excommunicate sw khou tuang mei tina ni. Aniu tuang church tu bam mak khe tuang khou. Kummei kaniw guay rui aniu tuang church tuang rites, rituals tei la ni zang ta practice sw ta bam sini, kaniw hei excommunicate swlou e na. Kumloumei tuang virtue khou rui na kaniw guay tuang khou, kaniw rui taloumei tuang hei sacrament tei thu aniu khang value sw mak ge. Kaniw rui thu guang la tiki aniu tuang church khou receive swlou e tiki, aniu rui swlou thu kaniw communion tei receive sw mak ge twmei tuang kum sa thu salou. Ha. Oh. Kum nai ngam e, nai kum nai ngam e. Oh, new idea bam ni se. Mei tei hei confuse nai lou tho, nai lou tho. Mei tei ni tuang Catholic. Tau, Rome mei aniu Christian mei tuang center bam the, Catholic mei tuang center ni bam the. Mi cho tiki, Rome hei, Jerusalem khou center sw makna tabuk khou rui na Rome khou center sw ta tuang cho twmei ni sa than the tei saloumei di ka. Saint James and Michael, Saint Stephen. Si. Saint Stephen na. Saint James khou tau. Stephen, oh, Saint James, Saint James. Jerusalem hei kadai sw thu Jerusalem khou kahow tuang the na. Tiki church center, centralize swmei hei tabui sw twna cho tw ta khou Romanmei tuang power guang pui tang. Romanmei tuang power guang pui tang khou, Romanmei tuang guang kahak rui na Catholic Church ta control sw kum tuang se. Katuang religion sw tuang the na. State religion sw tuang the si. India khou guang akhat rui na Catholic Church na, Catholic, India khou guangmei Catholic Church sw nina the, Catholic mei sw nina the, Catholic Church hei India khou tuang religion sw kum the, state religion sw kum the. Twna kau pat pui tang khou, katuang capital Rome, capital guan tuang the si. Kum pui tang khou, tabui chu rey khou na na Rome hei ni, tabui tabui activities azu, political tuang activity, tabui tabui swna central sw ni si. Kum pui tang khou na, mei khou ta kumna center sw zu tuang the. Peter tuang, Peter le Paul kanei tini tu phuplou di e, kanei tini tu persecution sw kan di cho. Peter le Paul chum the ai nu de da. Thank you. Akhatni central sw bammei tuang kabang khatni tabui cho tw tang khou, persecution ganv khou, rairing Christian guay ta rairingmei ganv khou, Christian mei tuang leader Paul, Peter akhatni Paul kanei ti hei Rome khou swluailou tuang. Akhatni baihmei azu tei ni swluailou tuang. Saints azu. Kaniw guay tei ni Rome khou swluai. Swluailou bammei kabang khatni tabui cho tw tang khou, Rome hei Romanmei tuang center sw ni pi zaeng khou the. Khou ta lungguang a swluai ra bam kia. Kumna kaniw Colosseum twna tabui tabui, rairingmei bam, auditorium khou khou guang a, khou ta mei tuang tei ni nai gay na history. Kumna center sw ni the ta. Luailou khou ni. Mei thayloumei thing ni ni e. Bak pat kan the azu, bak pat zuat pat kan the na. Tiki, ntaw hei Catholic mei guay, rak kaniw, rak mik rak pat the na. Protestant mei guay na azu. Pat kamei kabang tabui cho tw tang khou, church, Catholic Church khou gay bammei azu ni nai the twmei ta aniu taw thay the na. Kum tina ding the twmei ta laalou the ni si. Kummei thu thu, mei tuang church, Catholic Church khou hei reform akhat swmei thu thu, aniu lang khou na, aniu tuang kaikhunc, Catholic Church tuang kaikhunc khou reform kalaimei mak thu thu, bak paruat swan mut sut puni the. Mei ta aniu rui na thay the si. Protestant Reformation patmei tang maansei azu rui na thu Catholic Church is gone. Bak paruat swan mut sut khang a di the twna ning bam tuang the na. Tiki Ravguangc kamei ta lingloumeipu thu nai bam de, kum tina the. Kummei zaeng khou reform sw pun the, Council of Trent twmei ha, 1545 khou kaw tuang e si. Council of Trent khou tabui sw bo twpui kang khou, bishop azu, amu azu, ningtingmei azu di hei kaw the na. Reform hei sw thau pu the. Mei tuang reform tuang decision hei tabui cho twpui kang khou, heading kanei khou kei si. Kadai swna doctrinal decision. Doctrine tuang lam khou kathat chuina kathat hei di tui hilou khang. Kanei khou disciplinary decision. Discipline mak khou ai tu guay pat tuang the. Doctrine azu, scripture and tradition ni rui na la the. Original sin. Puan pat la, original sin ni. Mei tuang lam khou ni pian the. Kap kan hilou the na. Sacrament tuang lam, justification. Mass mei khou purgatory tuang lam, doctrine azu hei na khou ta hi tui ni hilou the na, Catholic tuang lam ta. Disciplinary decision, training, work and life of priest, father swmei guay, amu swmei guay, training chap na timei thi nuh mak khe, kaniw thay tui thi nuh mak khe, twmei tuang lam ni pian the na, kum zaeng khou seminaries hei ni nai thaumei thi nuh mak khe, ncham den khang. Bishop le abbot, parish priest, monastery khou head swmei pu. Mei nunc guay hei ni katuang katuang diocese khou na bam mak the. Diocese kanei kathumh naina lungc nuh mak khe twmei tuang lam rui ta kaphian ngam mak the, discipline naina lungc thau khang twmei ta. Sangayna na Pope mei tang Council of Trent meeting tang tei Pope swmei maansei azu akhatni ningtingmei azu rui na mei tuang reform tuang latdyn ti hei tachuina ta kei the. Mei zaeng khou rui na ntaw nganv Catholic Church hei ding bam tuang e. Ti Pope hei tang ta swmei maansei learned and saintly men and women, Pope, sorry, sorry. Pope Pius, Gregory, Sixtus, Clement, Paul, mei nunc guayna chap chana latding ta tei kei tuang thena. Hei tang ruina, nthanmei Saint Ignatius of Loyola, katuang Jesuit tuang congregation ta nimei ganv khou ta. Charles Borromeo, catechist, catechise, catechism chap chana ncham nimeipu, khatni lung guna swmeipu, kum tina patron of catechist tui de. Saint Charles Borromeo. Ningtingmeipu khat the, Saint Francis de Sales, Teresa Avila, Saint Philip Neri, Vincent de Paul. Kumna masei guayna Council of Trent reform tuang latding ta kachuina ta kei tuang the. Protestant denomination mei tang azu prominent swmei, Luther, Anabaptist, Anglican, Anglicanism, Presbyterianism, katuang founder de. Calvinism, Calvinism hei Scotland khou Presbyterian twna kaw e. Baptist, John Smith, meipu hei Anglican mei tuang minister di de. John Smith mei pu hei kamei na Baptist Church ta found sw tuang na. Kamei England galouna Amsterdam khou de. England khou bam nuh louna Baptist ta zauc nuh de si Anglican mei louna. Kum ti zam Amsterdam khou de kamei Baptist Church hei kasiam thaumei. Kummei tiki Baptist hei England khou zauczih tuang. Anglican mei guayna kum tina America thu kamei kat tuang. Mei America thu phungc tat tuang the Baptist ti hei. Mei America khou the Baptist mei chap chana dai thaumei hei. Kum tina maansei gay twna thau tuang the America khou na. Ntaw hei Baptist mei tuang denomination hei ruhna charuk nai bam de. Taw North East nai bammei tabui tuang denomination Baptist bangc khou bam tuang thu twmei thay ni thay phay kaniw guay, kaniw guay kahak se. Methodist Church, John Wesley, Adventist Church, mei Adventist Church ni kadang nai e, Seventh Day Adventist ni mei khou kazauh the si. Mei tang na bak patna, mathang, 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 mathang khou swna paruat, puat charuat pat sw tuang the. Ntaw hei denomination, Christian denomination azu cho tw pi kang khou, ching tamru, ching riakdei hianna nai tei. Ching riakdei hianna nai the tu e. The church enters new land. Mei tang thu church, aniu tuang phuamling ruina, kabam baih baih thu, kandih baih baih thu, kathan baih, missionary swna ta thau the. Spain le Portugal ruina pioneer sw kanina khou ta. America thu mei ta India khou, China khou tabui kabam baih baih thu, Pope mei ganv khou ta ni interest la kani. Mission ti hei, kabam baih baih thu ti ta khang twmei ta. 16, 17 century khou twmei ta. Kaganv nai tha. Mak pun the, duai pun the ni, duai rou khou, conclude sw rou khou na. Mei tang ta French Revolution ta French khou baihmei ri sw thau ta pun san the si. Mei ganv khou ta rairiumei azu, church ta rairiumei azu ni nai kanina. Napoleon Bonaparte mei ni guayna Pope azu ta jail khou lou tabui tabui swna. France khou church ti hei tak tana swmu swlou khang twna ding tuang the. Tiki swmu ngam tu mak khe na. Italy, Italy hei kalai khang kumna guang, maansei azu na, Italy ti hei sin bam tuang na. Tiki Italy hei khatna swlou pu ganv khou, zay khat, Pope tuang ram ta ni la kan tuang the. Kum sin, Pope rui na nuh mak ge, mei ta thu tw pi ganv khou hei, Mussolini twmei Italy tuang leader le Pope Pius twna agreement nai the, Lateran Treaty twna kau e. Mei khou ti hei Pope khang, khatni kazanc khang, Catholic Church khang, Vatican City ti hei rey patlou tu, tiilou pi tuang na. Mei tuang Vatican City hei sovereign, independent tuang ram mak khat e na. 105 acre na di de, city hei. Tiki sovereign, independent. Ngam mak khat, kandih khat na interfere sw nuh mak ge na hei ta. Kum tina Pope rui na head sw bammei tuang the, khou ta diplomats, ting, nam, ram, country phay khat rui khou diplomats twmei ti ta rui na Archbishop swna. Taw nuncio tw bammei ta, India khou ni nuncio tw bammei ta, Archbishop sw bammei ta, Vatican tuang ambassador the. Kumna church India khou kumna guanglou the, Portuguese guay na missionary swna South India khou kumna guanglou ni tuang. Mi Goa khou ta khou, Kerala, Tamil Nadu khou ta khou tuang the. Francis Xavier guanglou kamei India khou guanglou khou twna kamei Japan ta katuang aim tu China ta kamei guang tuang e twna katuang nau nang na kamei thei the. Saint Thomas Christian, Saint Thomas swna guanglou twna rey na Christian Catholic swna bam tuang the. Tiki Portuguese guay guang ta pui ganv khou hei mei nunc guay nai bam tuang na. Kaniw lang khou hei Portuguese guay na Latin Church tuang phungc guang tuang. Saint Thomas twmei Christian Kerala khou nai bam guay na rey na, Eastern Church Syria khou bishop kaniw supply sw the na. Mei tuang church le Latin Church Rome tei Portugal khou guang gay twna tina friction nai khou tina. Mei ti hei kummei tiki settle sw dat le church na kum tina katuang katuang right Syro Malabar, Syro Malankara na kanei South India, Latin Church dan, part of aniu na nai kathumh nai mei India khou ta. Kummei tu missionary activities in the South, in North India, Jesuit guay guanglou the, Father Constant Lima Adivasi pang khou, North East India, foreign missionary guay guanglou. Foreign missionary of Milan twmei ta Assam, Shillong, ei North East tuang khou guanglou tu rey khou thu Catholic rau bam gay khou, kham ba khou Assam Mission hei Salvatorian guay khou tiilou tuang the. Kumna kaniw guanglou e tiki bam saeng nuh mak khe. World War, First World War khou tei Britishmei tuang colony sw pi zaeng khou rui na Britishmei rui na Germanmei ta tang ngam thu bam nuh mak ge tw pi kang khou Salvatorian missionary guay Germany thu guangmei guay ta tang ngam bam thena Shillong khou taw, Laimukhra khou sw bammei guay ta kaniw rui na sw thaulou pi tuang na. Tiki kaniw rui na tat bam the tw pi kang khou maansei Rome rui na maansei khat zauc tat pi tuang the, Jesuit rui na maansei tingkum ganvsaekc zauc sin e, mei tang rui na Salesians of Don Bosco khang ti hei Rome rui na nsinlou pi tuang the North East ti hei. Kumna diocese gay khit gay khit khit thau the. Conclusion. Mei tuang church hei Kaipouc Khrista rui na linglou pi tuang the, tiki maansei khou linglou pi zaeng khou maansei guay na sinsw di pi zaeng khou gayna azuh pat kan e, simei ni azuh pat kan e, tiki mei tuang church hei Apostolic Church, Kaipouc Khrista ntaw nganv hei ring bam e, ringcsuy bam e. Kum pi zaeng khou rui na mei tuang church aniu ai nang aniu hei part of it. Kum zaeng khou na Catholic mei swna swsuina swlou khou, akhatni aniu tuang history hei ni thay khou mei lang khou saloumei na luai the. Mei tuang slide hei aniu alou khou si mei tang question khat nai na kum kathan khou. Kerala khou Saint Thomas Christian, kai Catholic Church, Catholic mei tuang Christian le mei tuang difference nai na. Catholic, Saint Thomas Christian na. Si kaniw na claim swmei thu Saint Thomas na guang pi kang khou na nai bammei tuang Christian the twna. Kum pi kang khou mei ganv khou tei Rome rui na zauc sin ni si na. Eastern Church, Syria khou bishop supply sw e. Kaniw history sam khou bishop kaniw kage na Syria khou supply sw e. Kumna lung guang tuang the. Kum pi kang khou hei baina twmei hei kalum kadanmei tuang ni bai culture bai pi zaeng khou Eastern Church tuang ra ra kalum khatni mass tuang ni tina bai ma ni. Mei ta Kerala khou ni ma sw guang pi zaeng na. Tiki Latin Church tu guay, Portugal tu guay missionaries na guang pi kang khou mei ta thau the. Catholic mei de tu, kaniw ni Catholic mei de tu. Mei nunc guay nunc e, heresy ni thau the na. Ma khat khat ta nunc thau the si. Tiki mei khat khat ta pi kang khou settle sw ta kan de. Kham ta Rome rui na Syro Malabar Church, Syro Malankara Church tu kumna laalou ta kan de. Kumna settle sw de. Mass ni khou ding yan. Mass ni ni thay kan Kerala kan ni. Mei nunc guay tu mass ta thay kan ni. Catholic mei de kan de. Father, na mau khat na kana. Than thu, than thu. Aniu tau tau latest sam ta de, sw bammei, sw bammei lam bam ni tu than ni ka tiki. 2025 mei lungc khou European country hei lum kha Muslim nunc ruina dominate sw khang plan nai e, samei tuang la bammei tina sw khat tuang tuang. Hei tuang zaeng khou rui, guangloumei tuang Mission Sunday kum nai lu, kum ring khou lum lan tuang se, guayna nai, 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 samei tuang kum ni. Tina sw khat tuang tuang, sw bammei ram na tuang than e. Kum ki, mi khou aniu akai phuamling rui, tiam zam, position khou sam tu tiam zam, singding lana tiam zam, phibam khou sung rana bam bam mei tuang, tat thay tina sa. Question rey na, Europe ti hei, kani, kandih kapwm ti hei Muslim mei guay rui dominate sw khang tuang ni, kani khang aim de ta thu, rey rui nai lou tuang ni na, ti sw ngam khang mak ge na, ni, sw ngam khang mak ge na, kum ni tuang zaeng khang na, hei di dai, Europe, Christian mei tuang country, azu tan ngam de, kani rui na dominate sw ngam ni na thu. Sw ngam ni tu ram mak ge, sw khang tu ram mak ni nu ni, ni thay mak ge na, ni tuang ha. Masei ni dai ni ha. Muslim mei guay, azu Middle East khou, Catholic mei tuang ram guay, kaniw na ngam la, sindin ngam tuang the taw na. Mei tuang aim ta twnai bam khou ni nu e, ti. Sw ngam ni tu ram mak ge, kalam ti thu. Tanna nai bam de Christian mei guay na ni. Kumna lwm khou. Baihmei thu. Thay ngam la ni, kummei ta confuse thay ngam la ni. Ama ki de. Sunday ro, Sunday ro na sa bam na. Aniu Catholic nunc Father sa ma kan nu. Catholic nunc na convince sw bam na, mei Sunday ti guay bam nu the ram the. Aadhaar card ka pe mei Sunday ro na de tu lam. Aniu tuang church na ni. Tabui tuang Sunday ro kummei khou pou na kum sw khang kummei nai bam the so. Na thay thay mu tuang. Sunday ro, Sunday ro. Sunday ro. Sunday ro ni. Anu khou sa ra, anu sa ra, anu ki ro. Sunday ro, Governance rang de. Sunday rui zang sw ban, Sunday ro. Sunday ro. Sunday ro. Oh, Sunday ta sw mak ge na. Sunday ro e pak de kumna Catholic rui sw ngam kani de, Aadhaar card kamei ni na. Sunday ro si hei ni na. Mei ta lwm na e. Mei ta lwm na e, lui ni khou ni, lui ni khou na. Lwm ni la, lwm la ram, hei na, hei na. Sige. Aniu ordinary Christian guay khang thu lwm ti tang khinmei ni nai ni mei. Lwm gay lou ta pang sa sa thay na guay sa mak ni na. Ning pat ning guay na. Catholic mei peyna tan thau de, kumna thau de, ti. Kumna the tau, aniu na thay ni na. History hei thay za the. Aniu thay ding gay khou tu history hei thay za na. Aniu tuang history thay za khou, kum di ki, kum di ki, tau Protestant mei guay tini, pastor guay, theologian ta bam guay, history na kathat khou tu zang khou kaniw la si tu ni. History gang ni, guang kha history tu ni. History, history ta kage ba ni, running mei khou sa kani ni. Ravguangc nai tiki lwm thu tu ni. Kinang tuang history ta kage ba ni tu ni na. Nangniw tuang experience nai khou ni the, share sw tho se. Protestant tuang nangniw interaction swmei, tu conference swmei. Akai khou mei na lou, lou mei na ni, kai khou. Dai tu. Dai tu. Kumna ta, du khan, du khan ti. Asai, ni ka rou tuang guay, WhatsApp ni, mu da, ni khou guay te, pet, pet, pet. Mei tuang, tingkum singnei tuang history zang rou. Mei ta pak tina pak mai na the. Kummei the nu khou tuang, luai la ni tuang. Mei ta WhatsApp khou than hou ni de. Nga rang na. Mei kum ra thai ni tuang training ta kai tu. Lu khan ting sam lo. Wrong tu. Ala wrong, ala wrong tu. Ai tau na bam rang tha ku na. Aniu, digest sw ni. Mai ha. Aniu, ai na. Ai na, ya. Jesus Christ is not a God for boys only. He came to bring the good news from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life. To make his message known is our responsibility. So here we are to stretch our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the light.